Hello, my people. Now, well done. I go did another better story I carry come give my people today. This thing jollificate my belle, e sweet my body. When I see say children, they appreciate their parents, they show concern and love for their parents, because they say if mama and papa born pikin, pikin go still reach one place, e don come still born mama and papa. When I say e go born mama and papa, be say e go care for them, e go appreciate them, e go do things for them wey go make their life make yori yori. Na make me talk like that. So our brother wey dem dey call Alex Ekubo don come say he come appreciate him mama for all the better better thing wey the mother don do for am since, or for how him mama don take care of am, and how him mama don dey use prayer take dey support am for everything wey he dey do. He say na because of him mama prayer na make him reach where him dey so. So for this common reason, he wan come show appreciation for him mama for every better better thing wey the mother don do for am. Na he come buy one better motor wey they call Venza, come go give him mama, come take dash him mama, say make him mama take, make e dey drive, make e no dey use leg waka, make she dey enjoy her life. Na im be the thing wey I say make I come let my people know today say our beloved brother Alex don come surprise him mama with motor. The mama really surprised because he really do am like a surprise package. He no really let him mama know say him dey bring anything come for am. So the mama happy well well. Plenty, plenty happy. I no know as I want to talk am again. The mama happy. Friends and families wey come dey around am, come help am dey jollificate, come dey help am celebrate this motor wey be say him pikin just newly buy for am. Una know say e never too tey, just a week ago, na him dey give Alex chieftaincy title for Imo State as Ikuku, wey be say they appreciate am for all the better better thing wey he don do for their community. And as e still be say he himself don show say he be responsible man wey be say he dey Nollywood industry, still dey make their community proud. They come give am chieftaincy title. So today, Alex don come appreciate him mama, say he love him mama well well, make him mama do well for all the prayers wey mama don dey render for am. Say na him mama prayers make him reach like this. So I wan use this opportunity to still tell our people say, abeg, brothers and sisters, make we dey appreciate our parents, both the father and the mother. All of them dey help us, but we know say everybody dey, na so so mothers everybody dey wan show appreciation for. My people, make we dey appreciate our parents when they dey alive. When person die, appreciation no value again. No be say when person come die, they come dey buy 20 cow, dey buy the best, wetin dem dey call am, whatever. I no wan mention am for this page. So make I beg everybody, make we try dey appreciate our parents, make we celebrate them when they dey alive, because they say na only who get life, when person get life, na you fit celebrate. When the breath is taken away, no celebration dey take place. So my brother Alex, we wan say thank you very much for celebrating your mom. God go bless you. The pocket wey you for comot this money take come buy motor for your mom, God go replenish am. Your pocket no go run dry. Abeg, make you dey act all those better better movie for us, because we dey like to dey watch your movie. We say you do well, you well done, and God go bless you. My people, na so the tori reach for today. Una bye bye, una good day. May the Lord keep my son forever. Oh my God. I'm happy for you. Oh my God. I'm happy for you, mommy. I'm happy for you.